عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Para tan-tarètan, para hadirin, otamaèpon para ulama, para kiai, para guru ngajhi, kaulâ cintaè, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân panèka hadirra, akompola, apolonga kita sadhâjâ, moghâ-moghâ èpennowana kalabân rahmah bân barakah. Pangajiyân panèka moghâ-moghâ bânnya'a manfaatta. Ponapa sè èsampèyaghi sampè' lastarè dhâggi', moghâ-moghâ sajhâlâna sareng tuntunan-tuntunanna, burughân-burughânna Kanjeng Nabi Muhammad, sajhâlâna sareng ridhona Allah, abhârengnga bân hidayah taufikka Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Pa-ponapa orèng akaluwarga, aponapa orèng panèka mon akaluwarga'a ma' èajhâri bân para ustad, para kiyaè, ma' èpakon niyatanna pakon pasambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Aponapa orèng mon akaluwarga'a pakon niyatanna pasambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad, polana sè andi' sunnah. Polana sè andi' sunnah, sè andi' lampa Kanjeng Nabi Muhammad. Malè ollè restu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saèngghâ ta' padâ bân dhâdhâna orèng sè ta' asambhung, saèngghâ ta' padâ bân dhâdhâna orèng monafèk, saèngghâ ta' padâ bân orèng kafir, bân orèng musyrik, bân sapadâna. Karna orèng sè iman, orèng iman sè mu'min, masthè akaluwarga, nyambhunga lampa, nyambhunga sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad, masthè dhâdhâna, èssèna dhâdhâna sapanèka masthè ampon. Masthè akaluwarga nyambhunga sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad, polana sè andi' lampa, sè andi' sunnah Kanjeng Nabi Muhammad, masthè orèng iman sè mukmin, masthè maranèka dhâdhâna pon. Essèna sapanèka. Polana sè andi' sunnah, sè andi' lampa Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng kafir jhughân akaluwarga, orèng musyrik jhughân akaluwarga, orèng munafik jhughân akaluwarga, orèng Islam sè fasik jhughân akaluwarga, padâ akaluwargana. Akaluwarga'a padâ, padâ terro akaluwarga'a, coma essèna dhâdhâna sè ta' padâ. Para tan-tarètan sadhâjâ, manossa nèka padâ, coma essèna dhâdhâna sè ta' padâ. Kanjeng Nabi manossa. Kaulâ tan-tarètan manossa. Orèng wali manossa. Kaulâ tan-tarètan manossa. Orèng kafir manossa. Orèng musyrik manossa. Orèng munafik manossa. Manossa sadhâjâ padâ manossa. Coma essèna sè ta' padâ, ka'enjâ. Essèna sè ta' padâ, nèng ka'enjâ sè pas laèn nilaiyya indallah Subhanahu wa Ta'ala. Nèng ka'enjâ sè pas laèn nilaiyya indallah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng biyasana mon akaluwarga èajhâri, niyatanna pakon pasambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Lillahi ta'ala, polana bâdâ dhâbu, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah." Saterrossa, orèng sè akabin bân makabin karana Allah, èajhâri dhâbu-dhâbu sapanèka. Pakon pasambhung dâ' ka sè andi' sunnah. Mon la bâdâ neng è dâlem essè panèka, anapa ma' essè kodhu èpasambhung malè ollè restu dâri Ghustè Allah? Mon la bâdâ sapanèka, karè sè èpakabina, karè sè èpanèka'a. Orèng akabin, orèng anèka, kodhu bâdâ wali bân duwâ' saksèna, palèng sakonè' duwâ' saksè. Orèng akabin anèka kodhu bâdâ walina, bâdâ duwâ' saksèna. Kalamon tadâ' walina, tadâ' duwâ' saksè ghânèka, maka ta' essa parkabinan ghânèka. Kodhu bâdâ wali bân bâdâ duwâ' saksè. Inda Syafi'i. Mon tadâ' duwâ' ghânèka pas padhâddhi ta' essa, orèng Hindu ka'rowa, orèng Buddha, orèng Kristen, orèng Konghucu bân sapadâna, orèng kafir, orèng Konghucu sapadâna ka'rowa akabin kèya, anèka kèya. Ka'rowa ca'an pamarènta sah menurut aghâmana masing-masing. Karena pamarènta kabbhi èladhini, sah menurut aghâmana masing-masing. Tapè menurut aghâmana kaulâ tan-tarètan, aghâmana Allah, aghâmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' sah. Maka dhâri panèka, kodhu ètengghu kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Tengghu. Essah menurut tuntunanna Kanjeng Nabi apa enjâ'? Essah menurut burughânna Kanjeng Nabi enjâ'? Ètengghu nèka. Mon pon bâdâ walina duwâ' saksèna, bân wali ghânèka kodhu adil, saksè duwâ' ghânèka kodhu adil. Mon saksèna ta' adil, ta' essa parsaksèyanna. Saksè ghânèka kodhu adil, mon ta' adil, sè makabin, walina, bân saksè duwâ'na mon ta' adil, ghânèka ta' essa parsaksèyanna. Adil sè èmaksod ta' fasik. Adil sè èmaksod nèka ta' fasik. Mon fasik, ta' essa dhâddhi saksè. Ta' essa parsaksèyanna, napa polè dhâddhi wali. Kabin abâ'na. Otabâ narèma wekkel wali pas makabin, ta' essa ghânèka. Nèka parlo èkaghâli. Sè èmaksod adil ta' fasèk, misalla rang-rangrang, jhârâng alako dhusa, kèng jâ-rajâ, ghânèka fasèk ghânèka. Rang-rangrang alako dhusa, kèng jâ-rajâ, ghânèka fasèk. Ta' bisa, ta' ètarèma parsaksèyanna. Nè'-kènè' dhusana, kèng ros-terrosan, jhughân ta' sah parsaksèyanna. Ghânèka orèng fasèk. Sè èlakonè dhusa nè'-kènè', kèng ros-terrosan, ta' sah parsaksèyanna. Rang-rangrang kèng jâ-rajâ, jhughân ta' sah parsaksèyanna, ghânèka orèng fasèk polana. Dhâddhi sè èmaksod adil ta' fasèk nèka. Misalla conto, bâdâna conto. Orèng panèka sè onèng matè'è orèng, misalla. Nèka ta' bisa èpadhâddhi saksè. Orèng sè onèng napa polè dhâddhi wali, ta' bisa, bhunten. Kajhâbhâ kèng atobhât ka Pangèran. Karna orèng sè matè'è orèng kodhu èpatè'è jhughân. Mon ta' èpatè'è jhughân, ghânèka ta' atobhât, kan? Otabâ majâr dhinda, majâr diyat. Bârâmpa miliar mangkèn diyat, ghi. Majâr dhinda kalowargana kaulâ ta' mènta'a kaangghuy èpatè'è kèya, tapè majâr diyat 100 onta. Majâr sampèyan bârâmpa miliar mon mangkèn. Kaulâ ta' nontotta asal sampèyan majâr. Pas majâr ongghu, tanana èjhuwâl, nèkana èjhuwâl, sadhâjâ èjhuwâl, ghânèka tandhâna rèng atobhât ongghu. Kalamon ghi' ta' panèka ta' èlaksana'aghi, ta' atobhât, ta' asapora ghi' ta' atobhât, ta' sah ghânèka padhâddhi saksè, bhunten. Napa polè padhâddhi wali? Karna ghânèka ngalakonè dhusa rajâ polana. Shalli ala Muhammad. Tong, duwâ'. Napa polè ghi? Orèng sè ta' asolat. Ta' asolat, misalnya. Orèng sè ta' asolat, ta' sah parsaksèyanna, bhunten. Dhâddhi, salaènna orèng akabin anèka, salaènna bâdâ walina, saksèna bân saksè ghânèka kodhu adil, bân ta' fasèk. Mon ta' asolat jhughân ta' sah parsaksèyanna. Mangkana ta' nèng pas bân-sarombân ngolok orèng è jhâlân. Misalnya bâdâ orèng sè mèca'è alako beccè', nèka kanjâ sampèyan è lorong. Orèng kanjâ. Mènta tolong sampèyan, toju' kanjâ dhâddhi saksè, kaulâ akabina. Ta' bisa mana sanèka. Karna ghânèka orèng ta' ètemmo jhâ' orèng dâ' remma. Kodhu ètemmo lowarra, bârâmma kabâdâ'ânna lowarra orèng ghânèka. Mon la èpangghi orèng ghânèka bânnè orèng fasèk, lowarra, mon urusan dâlem bânnè urusan kita. Ghânèka urusan abâ'na bân Allah Subhanahu. Abâssaghi lowarra, bârâmma lowarra umum abâssaghi sè kapra. Bhunten, asolat nèka, ghi ampon. Mon ta' asolat, èpangghi orèng ghânèka lakar ta' asolat, ta' sah parsaksèyanna. Maka jhâ' ngal-bângal panèka dhâddhi saksè panèka neng è diyâ'na. Mon ghun tadâ' orèng polè. Dhâddhi, mèsalla bânnya' nèka, kodhu kaduwâ orèng bâdâ sè adil kodhu. Kodhu, mèsalla bânnya' nèka, kodhu duwâ orèng kodhu bâdâ sè adil. Otabâ orèng ampo azina, mèsalla. Orèng ampo azina, mèsalla. Ghânèka jhughân ta' ètarèma parsaksèyanna, napa polè dhâddhi wali makabin. Ampo azina, mèsalla. Ghânèka orèng fasèk. Orèng Islam, kèng orèng Islam sè fasèk ghânèka. Ta' ètarèma. Kajhâbhâ orèng ghânèka atobhât, ampon marè, èbukbuk ampon marè, èpeccot ampon marè, otabâ asapora atobhât ka Pangèran, bhuru. Mon ta' atobhât, ta' bisa padhâddhi saksè ghânèka. Otabâ orèng ampo ngèco'. Ngèco'an orèng ghânèka. Jhughân ta' bisa èpadhâddhi saksè orèng ghânèka. Karna ghânèka orèng fasèk. Orèng Islam, mèsalla nèka Islam, Islam kèng fasèk orèng nèka. Ta' bisa èpadhâddhi saksè, karna Islam ghir-mèngghir orèng mara ghânèka. Orèng rang-rang ngèco' kèng jâ-rajâ. Ta' bisa èpadhâddhi saksè. Nè'-kènè' sè èkèco' kèng ros-terrosan. Pokok namoy ka bengkona orèng, bâdâ korè' èaso'aghi ka kasangnga. Tiap namoy maso'aghi, tiap ka masjid, mon dâteng di-budi, mon molè dâ'-adâ', anyar sandal lawas. Ghânèka ta' bisa ros-terrosan, sanajjân nè'-kènè' mon ros-terrosan, ghânèka orèng fasèk, ta' ètarèma parsaksèyanna orèng ghânèka. Kalamon ampon panèka ghenna walina adil bân saksè duwâ'na ghânèka, saksè duwâ'na panèka ampon adil ghenna panèka. Nèka karè sè èduwâ'âghiyâ, karè sè èdu'aaghiyâ, karè sè èbâdâ'âghi walima, tasyakkuran, salameddhân, karè sè èdu'aaghiyâ kaangghuy kamantan sè duwâ', karna ghânèka ampon bâdâ bâddhâna ampon. Kaka' mènta du'a mon ta' èbâddhâi. Karna ghânèka bâdâ bâddhâna ampon. Karè sè èdu'aaghiyâ mandhâr-mandhâr, misalla, di keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karè sè èdu'aaghiyâ ampon. Karè sè èdu'aaghiyâ, moghâ-moghâ odi'na bâdâ'â neng è dâlem tuntunan burugânna Kanjeng Nabi Muhammad. Moghâ-moghâ atèna èsèttèrana kalabân iman. Moghâ-moghâ odi'na bâdâ neng è dâlem burugânna tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad. Atèna moghâ-moghâ èsèttèrana bân iman. Akadhiyâ du'ana Kanjeng Nabi Muhammad, sè èajhârraghi bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi." Ta' endâ' dâ' ka bisikan-bisikan sètan. Atèna ta' endâ'. Orèng iman sè mukmin panèka ta' endâ' dâ' ka bisikan, dâ' ka ajhâghân-hajhâghân hawa nafsu ta' koron, bhunten. Maka dhâri panèka, orèng sè iman, orèng iman sè mukmin, mastè salalu nyarè abâ'na bârâmma'a lalakonna, dâ' remma'a tèngkana, dâ' remma'a olo' odi'na, dâ' remma'a parjhâlânanna, zahir parjhâlânanna, zahirra, batinna, lakona, amalla, tèngkana, dâ' remma'a sè bâdâ'â è dâlem burugânna Kanjeng Nabi Muhammad. Dâ' remma'a sè bâdâ'â è tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè orèng iman sè tèpès imanna, ta' andi' usaha sè kowat nga' panèka, bhunten. Orèng iman sè tèpès imanna, walaupun abâ'na tao sapa Tuhanna bâ'na Allah, sapa nabbhina bâ'na Muhammad, tapè karna tèpès panèka, ta' andi' semangat kaangghuy ngèkoti burughân-burughân, conto-conto, burughân-burughân, burughân-burughân wahyu, burughân-burughânna Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè orèng iman sè mukmin, salalu abâ'na nèka berjuang, usaha kaangghuy sopajâ lalakonna, tèngkana, zahir batin, dâ' remma'a sè bâdâ'â neng è dâlem sè sajhâlâna, dâ' remma'a sè sajhâlâna, sè bâdâ è dâlem tuntunanna Kanjeng Nabi Muhammad. Mastè mara ghânèka orèng iman sè mukmin. Mastè andi' usaha mara ghânèka. Tapè orèng sè tèpès imanna ta' andi' usaha mara ghânèka. Cacana orèng ghun sè èkala'. Lebur ngèdingngaghi cacana orèng panèka. Lebur acaca, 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 ngèdingngaghi cacana orèng, tapè ta' lebur nyarè burughânna Kanjeng Nabi Muhammad. Tapè orèng iman sè mukmin salalu nyarè burughân-burughân, tuntunan-tuntunanna, èlmo-èlmo, burughân-burughânna, ajhârân-ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad, karna abâ'na terro bâdâ è dâlem tuntunanna Kanjeng Nabi. Ta' endâ' orèng iman sè mukmin kor-sakor ngèdingngaghi cacana orèng. Pokok bâdâ orèng acaca èpamaso', pokok bâdâ orèng acaca èpamaso'. Orèng iman sè mukmin ta' endâ' mara ghânèka. Pokok bâdâ orèng acaca ongghu, pokok bâdâ orèng acaca ongghu, pokok bâdâ orèng acaca asyik, asyik. Sanyamanna mara ghânèka. Tapè orèng iman sè mukmin bhunten. Laèn. Istimewa. Karena abâ'na selalu ollè perhatian istimewa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga manfaat. Para tan-tarètan sadhâjâ. Maka dhâri panèka orèng, maka dhâri panèka du'a panèka ta' kennèng èobâ. Du'a panèka jhâ' obâ. Nèka du'a, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi." Abdhina nyo'on dâ' ka ajunan iman sè bisa dhâddhi sèttèra atè abdhina. Nèka jhâ' obâ. Ta' bisa mon pas èobâ panèka, "Allahumma inni as'aluka fulusan," misalnya. Otabâ dirhaman, otabâ dinaron, otabâ rupiyan, yubasyiru qalbi. Ta' bisa mara nèka. Abdhina anyo'on dâ' ka ajunan, anyo'ona pèssè sè bisa dhâddhi settèra atè abdhina. Ta' bisa èobâ. Mon sampè' panèka, tan-tarètan, mon sampè' atèna panèka pèssè sè dhâddhi settèra, dhunnya sè dhâddhi settèra, harta sè dhâddhi settèra, èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Man tawadha'a li ghaniyyin, man tawadha'a li ghaniyyin shalihin, man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu, dhahaba thulutha dinihi." Sapa orèng sè tawadhu, sapa orèng sè rendah diri, tawadhu, ngagungngaghi dâ' ka orèng sè soghi, tawadhu abâ'na. Li ghaniyyin, dâ' ka orèng sè soghi, li ghinahu, karna kasoghiyânna. Tawadhu dâ' ka orèng, rendah diri, amolja'aghi dâ' ka orèng karna kasoghiyânna. Li ghinahu, karna hartana, karna kekayaanna. Dhahaba thulutha dinihi, maka èlang 2/3 aghâmana, èlang ghânèka. Bânnè ghun saparo èlang aghâmana, lebbi saparo èlang aghâmana. Urusan pèssè bisa merrè ka tatakrama, bisa merrè ka aghâma. Bhender ta' langsung aghâma sè èbâtek. Bhender ta' langsung akidah sè èbâtek, aghâma sè èbâtek. Ètoro' dâri lowar, pèssè sè èbâtek, ngangghuy pèssè panèka. Bisa merrè ka aghâmana. Bânnè ghun saparo èlang, dhahaba thulutha dinihi, bânnè ghun saparo, lebbi saparo èlang aghâmana. Shalli ala Muhammad. Orèng mon amolja'aghi orèng, misalla karna bhâghussa rèkenna, karna jujurra, pantes. Jujur la karè kaleburi bân Allah. Ghânèka adhu. Amolja'aghi orèng, ngormat, amolja'aghi orèng karna polossa, jujurra abâ'na, pantes. Amolja'aghi ngormat orèng polana ahli nolongan orèng, pantes. Amolja'aghi ngormat orèng polana karna kasolehanna, pantes para ghânèka. Karna takwana, pantes. Karna kasolehanna, karna alemma, karna allamana, pantes. Tapè mon karna hartana, bisa èlang 2/3 aghâmana, lebbi saparo pas èlang. Ghâruwa tan-tarètan ghi' bhuru sè terjadi. Pa'-bâpa' ghura toron, adu'um pèssè ka orèng. Tarètan onèng ghi' bhuru terjadi nèka. Adu'um ka orèng, bhender lakar bânnè aghâma sè èbâtek ghâruwa. Lèbât pèssè lakar, bânnè langsung akidah sè èca'-koca'è lakar. Bânnè langsung tuntunan sè èbâtek, tapè langsung pèssè bânnè. Ghâruwa. Padâ dâ'-padâ bân roma. Bhender bânnè romana sè langsung èobbhâr. Ètoro' dâri lowar panèka. Bânnè è dâlem roma sè konslet, è lowar roma sè konslet, tapè buruna pagghun merrè, terbakarra mellè ka roma pagghun. Ghâruwa ghi' bhuru sè adu'um pèssè man-ka'emman, sampèyan noro' kaulâ, sampèyan mèlè kaulâ, kalabân adu'um pèssè. Ghâruwa sampèyan mèlè kaulâ, mèlè kaulâ, pas orèng sè noro' pas karna pèssè, ghâruwa penjajah. Ghâruwa ajhâjhâ, bhender ta' langsung, tapè perrèna ka aghâma, ghâruwa termasuk penjajah aghâma, ghâruwa. Penjajah, ghâruwa. Mellè ha'na orèng. Coba perhatikan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf pernah dhâddhiyâ pejabat panèka. Ta' ngangghuy pèssè Nabi Yusuf, boten. Mator, kabâdâ'ânna kaulâ nèka, "Inni hafizun alim." Èngghi kan? Bânnè lèbât panèka. Ghâruwa mon sè sampè' mellè, mellè, mellè panèka. Mellè ghâruwa penjajah. Orèng pas endâ' èjhâjhâ, noro' èngghi pon, pokok bâdâ pèssèna. Pas pèssè sè èabâs. Bânnè ghun ngagungngaghi sampè' ta' noro'. Perhatikan dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man tawadha'a li ghaniyyin li ghinahu, "Dzahaba tsulusa dinihi." Sapa orèng sè tawadhu dâ' ka orèng sè soghi, karna kasoghiyanna, karna pèssèna, karna hartana, dzahaba tsulusa dinihi. Tsulusa dinihi. Bânnè ghun saparo, lebbi saparo èlang masanna aghâmana. Perrèna ka aghâmana abâ'. Mandhâr salametta kaulâ tan-tarètan sampè' na' poto. Kaulâ nyampèyaghi panèka, malè asapora, malè atobhât, malè ajhânjhi ka abâ'na, ta' bhâkal ngolangè polè abâ'na. Engko' menyesal, kasta engko' ta' ngolangana polè. Asapora engko' dâ' ka Allah. Mon orèng terro pèssè, bâdâ jhâlânna alako ka sabâ. Alako ka kebbhun, adhâghâng, ngoli, bâdâ jhâlânna alako. Orèng mon aghâbâyâ pangowasa, aghâbâyâ wakkèlla masyarakat, kodhu sè èabâs. Jujurra, misalla, kamampuwanna, ètemmo bhung-sambhunganna. Nèka bhunten, pèssèna pas sè èabâs. Sebagai bangsa ta' pantes mara ghânèka, napa polè sebagai muslim. Sebagai bangsa orèng ma' ghânèka ta' pantes, ghânèka tandhâ ta' èman ka bhângsa bân ka naghârâ. Sebagai bangsa ta' pantes, karna ta' èman ka bhângsana, napa polè sebagai muslim. Orèng muslim ta' mara ghânèka tèngkana. Nèka merajalela neng Indonesia man-kamman ampon. Para tan-tarètan, orèng iman sè mukmin, kita lebur ka dhunnya harta, ya torè lebur ka harta. Ta' èlarang orèng lebur ka harta, ta' èlarang, bhunten. Ya torè lebur. Lebur ka harta, ya torè, lebur ka harta, ta' èlarang. Tapè, bâdâ tapèna nèka. Akhèrat kodhu lebbi ècintaè bân abâ'na ètèmbhâng dhunnya sè bâdâ nèka. Orèng iman sè mukmin, dhâdhâna èssèna mara nèka, lebur dâ' ka dhunnya, ya torè lebur, tapè akhèrat lebbi èkaleburi bân orèng iman sè mukmin. Mastè pon. Ma' bisa èkaleburi jhâ' ta' pernah dâpa' ka akhèrat ghi'ân. Ma' bisa lebbi lebur dâri dhunnya sè èkennengngè. Mè' dhunnya lebur, bâdâ nèka, bâdâ nèka. Ma' pas akhèrat lebbi kaleburi. Padahal abâ'na ta' tao ka akhèrat, ghi. Nga' nèka keyakinanna, nga' nèka keimananna, kaparcajâ'ânna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâ' ka wahyu-wahyuna Allah, dâ' ka dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng munafik mon terro kowasa'a, ghun terro kowasa'a, tapè ghun entara abâdhuk. Entara ngakan ghun, entara abâdhuk. Padahal mon ghun entara ngakan, ta' osa dhâddhi orèng kowasa, bânnya' jhâlânna. Ajhuwâl cindhul bisa. Èngghi kan? Atanè bisa. Kakobâsaan panèka ta' ollè èkala' bân sèra bhâi, kecuali bân orèng sè èangghuyâ kamaslahatan ommat, bhângsa, naghârâ. Nèka amanat besar. Kaulâ nyampèyaghi ros-rosan nga' panèka. Malè orèng ghânèka sè mèlè-mèlè bân sarombân, malè asapora dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' dhuli asapora, perrèna 5 taon andi' dhusa ghânèka. Sè la nangghung dhusana dhibi', ghi' nangghung dhusana orèng karna bâ'na sè mèlè. Salamet ta' kaulâ. Mon teppa' niyatan bân tojjhuwânna, pas nyalètong ghânèka, maka ta' andi' dhusa ghânèka. Karna niyatan rembhâk pon teppa'. Urusan hidayat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kaulâ parlo nyampèyaghi, tako' bâdâ sè sala ghi' bhuru panèka. Tako' sè bâdâ karna harta mara ghânèka. Nèka parlo èpadâpa'. Kaulâ ta' ollè neng-enneng, kodhu madâpa'. Walaupun orèng bâdâ sè alè'-ghellâ', bâdâ sè nyambibi', bâdâ sè bâji' misalla, ghânèka ampon kodhu èpadâpa' bân kaulâ. Apapun orèng dâ' remma ka kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Maka nèka, kaulâ tan-tarètan èajhâri bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi." Abdhina nyo'on dâ' ka ajunan iman sè bisa dhâddhi settèrra atè abdhina. Settèrra, ècocokaghi, Mas, tè. Ècocokaghi bân imanna. Rukonna iman bâdâ sanapa? Rukonna iman bâdâ sapanapa? Rukonna iman. Iman dâ' Allah, dâ' malaèkat, kitab, Kowat sè èlakonana abâ'na, sè bhâkal èlakonana abâ'na. Napa polè sè menyangkut masalah engko' alako iyâ cocok. Ta' kèra, ta' kowat imanna, pokok bâdâ rèng acaca èkèdingngaghi, pokok bâdâ rèng acaca èkèdingngaghi. Mara ghânèka sèngghâ odi'na noro' cacana orèng. Bânnè noro' pandumanna, bânnè noro' pedomanna, bânnè noro' burughânna nabina, was. Iman dâ' Allah, dâ' malaèkat, Rasulillah, Kitabillah. Polè tan-tarètan iman ka Qur'an napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Ècocokaghi. Karena nyo'ona atè abdhina iman sè dhâddhi setirra. Nèka parnyo'onanna Kanjeng. Terrosanna? Terrosanna napa? Iman dâ' Allah, dâ' malaèkat, Rasulillah, Kitabillah, yaumil akhir, dina kiamat. Iman dâ' ka arè kiamat. Iman dâ' kabâdâ'ânna akhèrat. Ka kiamat sekaligus dâ' kabâdâ'ânna akhèrat. Iman abâ'. Karena iman dâ' ka akhèrat, mon kowat kaimananna, mastè apa sè èlakonè engko' neng è dhunnya, mastè bâdâ bâlessanna è akhèrat. Kènè'a èngapa'a bhâi. Samara kènè'a èngapa'a bhâi, sekecil apapun, mastè bâdâ bâlessanna. Orèng bhendher lagghu' dâpa' ka akhèrat bhâkal ètanya'aghi tentang kabhendherranna, napa polè orèng sala. Orèng bhendher bhâkal ètanya'aghi tentang kabhendherranna, napa polè orèng sè sala. "Liyas'alas shadiqina an shidqihim." Orèng sè bhendher bhâkal ètanya'aghi tentang kabhendherranna, napa polè orèng sè sala. Mon orèng iman ka akhèrat, pastè alalakon ta' bân-sarombân, bhunten. Mon tabâlâccar, mastè dhuli asapora dâ' ka Ghustè Allah. Atobhât dâ' ka Allah. Karena bhâkal bâdâ bâlessan. "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Mastè orèng iman mara ghânèka. Tapè orèng sè imanna tèpès bân-sarombân, bersalamet kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Terrosanna? Napa terrosanna? Wal akhir dina rukun sè kapèng ennem. Pastè bhâghus bân pastè jhubâ' dâri Allah sadhâjâna. Lamon mongkèr kafir ongghu. Kita usaha. Èajhâri bân Allah, èajhâri bân Kanjeng Nabi pakon usaha. Samarèna usaha tawakkal abâ', serra'aghi. Hasèlla menyerahkan dâ' ka Ghustè Allah. Mon ta' buru ka Pangèran, tan-tarètan, tèngghu abâssaghi. Bâdâ sè araddhâ'. Èngghi kan? Bâdâ sè araddhâ'. Èngghi karena ta' buru ka Pangèran. Bâdâ sè araddhâ', bâdâ sè abhângkang. Èngghi kan? Bâdâ sè jantongan, matè, pas. Èngghi kan? Bâdâ sè bunuh diri, araddhâ' ghârèya. Bân sè cem-macem. Mon mennang rak-sorakan, oh, mennang, mennang rak-sorakan. Menghina dâ' ka orèng laèn. Kènè' ta' buru ka Pangèran. Mon kala araddhâ', mon kala abhângkang. Mè' kèng tao, èngghi kan? Mon mennang rak-sorakan, ya. Orèng iman sè mukmin, mon mennang ta' sombong mara ghânèka. Sokkor dâ' ka Ghustè Allah mon teppa' lakar nongko'na. Mon kala, ta' morèng-morèng, ta' cerrèng-cerrèng, ten. Rèng bâdâ kala ta' ghârâ kowat-kowatan rèng-cerrèngan, ten. Orèng iman ta' mara ghânèka. Maka nèka kita èajhâri bân Kanjeng Nabi Muhammad, "Allahumma inni as'aluka imanan yubasyiru qalbi." Orèng sè iman selalu buru dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paè' buru ka Pangèran, manès pagghun buru ka Pangèran. Warahmatullahi wabarakatuh.